Oh. You can keep making funny noises. This is little Mary, age 6.5 months, learning to sit. Hi, Maria Kataviat. Tu sēdi. Jā, tu sēdi. Tu esi liela meitenīte. Jā. Tu skaties visapkārt. Jā, tu lec augšā un lejā, wow. Turies klāt, labi dēļ. Tagad ko tu darīsi? Tu labi balansējies, tu labi balansējies. Wow. Tu labi sēdi. Oh.